Udah nyampe di lokasinya Tampangan Sungainya. Nanti mau naik truk. Udah dateng, penjemputan kita sudah dateng. Let's go. Kita turun. Repot nih. Ayo jepit. Anjur Ya, sampai siapa? Ambil lagi. Lagi bikin apa sih? Ambil lagi tuh. Penumpang. Nih umpan. Kasih. Let. Kalau untuk alat ini disebut tampem. Kalau yang kecilnya disebut rakyat. Nah, ini tapi untuk jalan. Lumajang. Target PR. Semoga ngomset banyak. Pasang apa, Bu? Mana Bu? Lihat. Tadi gendut sekali. Wah, dia strike guys. Angkat dong. Bawa sini. Bawa sini, bawa sini. Akhirnya dia strike.
Oke. Oke, lanjut lagi. Oke. Strike. Strike, bro. Let's go, edit. Angkat apa itu, bro? Angkat apa itu, bro? Mantap. Oke, rilis saja. Ini kalau lumajang kita masukkan di kantong, guys. Daun pisang campur tempoyak. Nah, guys, jadi masukin aja ke kantong. Lain yang lumajang. Iya, berisik dia ya. Oke, 21. Angkat. Strike. Gulung pelan aja dulu. Gulung pelan aja, guys. Angkat lah. Ya, maju turunin. Terus. Besar. Angkat Bayu. Dua sama, guys. Sosis, guys. Dua sama. Coba angkat pun. Hop. Wah, strike lagi. Wah, keren. Ada ikannya? Wah, lepas. Zong. Ibu Ayu strike lagi. Wih. Pelan Bu. Mana ikannya, Bu? Nih, wah ternyata dia mau ikan sosis, umpan sosis, guys. Strike lagi. Sosis. Pegang Bu, dulur Bu, talinya Bu, ulur Bu. Bu, makan Bu. Makan mancing Bu. Wih, awet besar Ibu ini. Dapat apa Om Budi? Wah, keren. Ikan, guys. Kita lihat dari dekat ya. Gila ya kak ya. Umur berapa ini? Udah umur berapa ini? Udah 4 bulan. 4 bulan.